We want to greet the church in Jesus' name, amen. Sifisa ukubingelela ibandla egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. God is good and all the time. Amen. So we are going to be looking at a series, I think, for this coming 3 days on my slot on practical godliness. Sizobuka ke izifundo ezithile ezimayelana ezinokwenza nokuphila komuntu mayelana nokufana noNkulunkulu. Now, I want to explore with you, even though we are not going to touch every aspect of these chapters. Ngifuna sibheke noma singeke sigxile size siqede kuwo konke. We are going to look at Matthew chapters 5, chapter 6, and chapter 7. Sizobuka ke incwadi zikaMateyu njengoba eseshilo. I believe that these chapters address in full details what practical godliness is. Ngiyakholelwa ukuthi ke lezi zahluko engiyishoyo izona ezikhuluma ngalesi sihloko esizokhuluma ngaso. So, what we will share is just to give you a snippet, but to encourage you to even go and dig and study more on these chapters. So lokho esizokubheka noma kungaphelele kodwa ithemba ukuthi kukwenze nawe ufune ukwazi kabanzi ngalesi sihloko. Let's go to Matthew chapters 5. Asiyeni kuyo incwadi yaMateyu isahluko u5. When you study Matthew chapter 5 Uma ufunda incwadi and chapter 6 and 7, we realize that Jesus here is talking about the law. Siyakholwa siyabona masifunda lezi incwadi ukuthi uJesu ukhuluma ngomthetho. Are we together, saints? Sisendawonye. Now you can see this from verse 17. Let's look at verse 17, for example. Ake siyeni ke sibuke He ivesi says ka-17. to his audience, he says, "Think not that I am come to destroy the law or the prophets. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. For I am not come to destroy, but to fulfill." Angizanga ukuchitha ngize ukugcwalisa. Are we together, saints? Sisendawonye. He continues to say in verse 20 or verse 21, he says, "You have heard of them of old that it was said that thou shalt not kill." Nizwile kwathiwa kwabasendulo ungabulali. And whosoever shall kill shall be in danger of the judgment. Yilowo nalowo obulalayo uyakuba necala lokwahlulela. So the Pharisees thought that Jesus is setting aside the law. Abafarisi babethi uJesu uzohlehlisa umthetho. And so we need to understand that this Jesus was expounding and showing the deepness and how far reaching the law is. Kodwa uJesu wayezokwenaba umthetho eveza ukujula kwawo. Let's go to the book of Ecclesiastes. We'll come back here. Asiyeni kwincwadi yomshumayeli. Ecclesiastes, we are reading from chapters 12. Sizobheka isahluko sa-12. We are familiar with this verse. Amavesi lawo mhlawumbe sike sawabheka. I want us to see Ecclesiastes. We are reading chapters 12, verse number 13. It says, "Let us hear the conclusion of the matter. Nakhu ukuphela kwendaba. Fear God and keep his commandments. Mesabe uNkulunkulu ugcine imiyalo yakhe. For this is the whole duty of man." Ngokuba lokho kungokwabantu bonke. What is the whole duty of man? Yini okwabantu bonke? It is to fear God. Ukumesaba. It is to keep his commandment. Are we together, saying? So we see that in commandment keeping, it is envisaged the whole duty of man. Lana ke la esithola khona ukuthi ugcina umthetho kaNkulunkulu yilokho ekuthiwa kungokwabantu bonke. So the whole duty of man is to keep and to obey God. So okwabantu bonke ukuthi ugcina umthetho kaNkulunkulu bamlalele. Matthew chapter 5. Asibuyele We are kwincwadi back yethu in Matthew kaMateyu. chapter 5. I want to just demonstrate shortly that this is practical godliness. Kukhona engifuna ukukuveza kulesi sihloko esikhuluma ngakho. Now, when you read in Matthew chapter 5, starting from look at, for example, verse 10 and verse 11. Jesus says, "Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven." Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. "Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely for my name's sake." Nibusisiwe nxa benithuka benizingela bekhuluma konke okubi ngani. He says we must rejoice and be exceedingly glad Uthi jabulani nithokoze. when people revile us, Uthi uma benithuka, when they persecute us, uma benizingela, when they falsely accuse us. Uma ke beqambela amanga. He says they did this also to the prophets. Uthi bakwenzile nakubaprofeti. And so Jesus is showing that when you are falsely accused, how do you deal with accusations? Uthi wenze njani uma abantu beqambela amanga? He says you must be glad. Uthi ke jabula. You are blessed. Uthi ubusisiwe. Happy are you. Ubusisiwe. Are we together, saints? Now, Jesus was accused. uJesu ke babemqambela amanga. They accused him of using or casting out evil by Beelzebub. Bathi uJesu ukhipha imoya emibi ngoBelzebub. They called him in John chapter 8 verse 48, they called him a Samaritan who has a devil. Bambiza uJesu ngomSamaria onodevil. When Jesus was born, they accused him that he was not born of a virgin, but he was born of fornication. Bathi uJesu umezalwa uphume ngokuphila. Jesus was called names after names. uJesu ubizwe ngawo wonke amagama. In fact, at some point in Matthew chapter 11, they called him drunk. Kukhona nalapho labambiza khona ngesidaba. But what was his response? Kodwa impendulo yakhe yayithi When all of these accusations were coming up uma zonke lezi and people were reviling and persecuting him in all manner of aspect you can think about, uma bemthuka bemzingela he never revenged. akaze He ayibuyisele. never reviled. Akaze And so Jesus is saying, "Blessed are you Ingakho uJesu athi, when men "Ubusisiwe persecute you and revile you uma bekuzingela for bemthuka my name's sake." ngenxa yegama lakhe. He said we must be glad. Uthi ke kumele sithokoze. We must be exceedingly glad. Uma sijabule. Not only this, we see, for example, when you go to Matthew chapter 6, Uma ke siya starting from verse 1, Jesus is addressing the attitude that me and you should have when we give the benevolence of giving. Uthi ke uJesu ukhuluma ngokuthi kumele senze njani uma sipha. He says we must not be like the Pharisees Uthi singafani nabaFarisi who stand on the street abame emgwaqeni and they sound the trumpet uthi bese bebanga and they let the right hand or the left hand to know what the right hand is doing. Okwenziwa He isandla says sokudla. never do like them. Uthi ungenzi njalo. This is practical godliness. Yilokhu ke esikhulunywa ngakho uma kuthiwa kufana After buying that brother a suit or a mother giving them a cabbage or a box of potatoes, uma usuthengela umuntu into ethile and you sound it to everyone in the church bese uhamba utshela wonke umuntu ebandleni that you have given them food, ukuthi nimbona nje you have bought their kids clothing. uthi ngoba begqokile mina. Jesus says that is not the attitude we should have. Uthi akumele sibe nalowo moya. This is what he tells us in Matthew chapter 6. Let us read it. Nakho ke He says, "Take heed," verse 1, "that you do not your alms before men, Uthi kepha qaphelani ningenzi ukulunga kwenu phambi to be kwabantu seen of them. ukuba nibonwe yini. Otherwise you have no reward for of your Father which is in heaven." Funa ningabi nomvuzo. You take selfies and photos and post them on Facebook Ushaya iy'thombe when you are giving to the poor. Uma unikela He says that is not the attitude you should have. Uthi akusiwo umoya ekumele sihambe ngawo. He also addresses an attitude you should have when you pray. Uthi ke ngisho ukhuleka. Don't stand on the street, Ungamemezeli ukukhuleka kwakho. And shouting and showing everyone Umemeze ukuze utshengise that you are praying to your Father. Ukuze sibone. He says, "Go into your secret place, Uthi hamba egumbini and your Father which is in secret yena ubaba osezulwini will see you and will reward you in yena public." ozokubona akunika umvuzo. Are we together, saints? Sisendawonye. It is so interesting that we boast about our devotions. Kuyamangaza ukuthi ke siye sichomelane. We publicly just speak about the intimate kind of relationship and experiences we are having in secret with the Father. Size sichome ukuthi ke There are things that are supposed to be kept secret Kukhona izinto ekumele zigcine kuwe. with your relationship with your Father. Ubudlelwane bakho noNkulunkulu wakho. Do not do things to be seen of men. Singenzeli ukubukwa. He also speaks about, he says, do not worry about the future in Matthew chapter 6. Uthi ungayikhathazi ngengomuso. What are you going to eat? Ukuthi uzodlani, What are you going to drink? Ukuthi uzophuzani. Because your heavenly Father knows Ngoba uNkulunkulu what you need. Uyazi. These are the things that we daily have to struggle with. Izona zinto esibhekana nazo. We pray on a daily basis. Siyakhuleka. Sometimes we give alms, we give to the poor. Siyanikelela kwabampofu. We fast. He even tells us the attitude that we should assume when we go into fasting. Sizile ngisho ukudla, siyatshela kunendlela ekumele senze ngayo. Is this not practical godliness? Akusikho yini lokhu obungcwele esifunda ngabo bempilo? Matthew chapter 5, Ake sibuyeleni-ke kuMateyu 5, starting from verse 21 to verse 22, he says, "You have heard that it was said by them of time of old that thou shalt not kill." Nizwile kuthiwa ungabulali. Yes. "And if thou whosoever killeth shall be in danger of the judgment." Yilowo nalowo obulalayo uyakuba necala. Verse 22 says, "But I say unto you Kepha mina ngithi kini, that whosoever is angry with his brother without a cause yilowo nalowo othukuthelela umfowabo uyakuba necala, shall be in danger of the judgment." Uyakuba necala lokwahlulela. So he touches issues of anger. Uyakhuluma ngey'ndaba-ke lezi ey'mayelana nokuthukuthela. Why are you so angry? Uthukutheleleni? This is the question he asked to Cain. Umbuzo awubuza. Why has your countenance fallen? Kungani ubukeka wena unje? Do you know, saints, anger is very dangerous. Ukuthukuthela kuyingozi. Anger can make you to kill a person. Ukuthukuthela ngakwenza umbulali umuntu. Look at Levi and Simeon. Buka uLevi noSimeon. Their anger, their wrath, and what they did Ukuthukuthela kwabo when they were angry that their sister was raped. Ngesikhathi udadewabo edlwenguliwe. In fact, I want us to just read this quickly in Genesis chapter 49. Ngicela sikubheke kwincwadi kaGenesis 49. Genesis 49. This is what he says in verse 5. Masifunda-ke kusukela kuyivesi lika-5. Simon and Levi are brethren, instructions of instruments of cruelty are in their habitation. OSimiyoni noLevi bayizelamani, izinkemba zabo ziyizikhali zobudlwangudlwangu. He says, "Oh my soul, come not thou into their secret, Uthi ungangeni emkhwandlini wabo, unto their assembly." Ungahlangani nebandla He labo. says, "My honor, be not thou united." Ngokuba ngolaka lwabo babulala abantu. Yes, for their anger they slew a man, and in their self-will they dig down a wall. Ngokuba ngolaka lwabo babulala abantu, ngobudlova babo basika izinkabi umsipha. I'll tell you just a very short testimony. Akeke ngixoxele. This is something that is very close that happened in our family. Iyona nto esondele kimi eyenzeke. I have two cousin brothers, Nginomzala ababili, the sons of my uncle. Amadodana kamalume wami. Their father was beaten up so bad. Ubaba wabo wayeshawe kakhulu. And they were so angry that someone beat their father. Babethukuthele kakhulu ngenxa yokuthi khona wayeshaya ubaba They wabo. went, the both of them, to that person. Baya bobabili kulowo muntu oshaya They ubaba wabo. beat the person up. Bamshaya lowo muntu. Unfortunately, the person died. Lowo muntu waze wafa. Do you know that my cousin now, as we speak, is in prison Niyazi ukuthi umzala wami namanje usasejele because of anger? Ngenxa yokuthukuthela okukhulu. He had so bright a future before him. Wayenekusasa eliqhakazile. Graduated with an honors in psychology. Eqedile esikoleni efunda. But because of anger and that he could not contain himself, Ngenxa yokuthukuthela okukhulu engakwazi they killed the ukubamba. person. Babulala umuntu. And he's 7 years now in prison. Uhleli manje ubhadlile ejele. Anger is a very dangerous sin. Ukuthukuthela into ekumele And Jesus siyazi. says that, look, be careful. Uthi uJesu of anger. Asiqapheleni ukuthukuthela. Be careful of anger. Uthi asiqapheleni ke ukuthukuthela. Jesus also speaks here in Matthew chapter 5. Let's go back. Masibuyela futhi kwincwadi yethu kuMateyu chapter 5. I just wanted to show that this chapter touches the practical daily living of a Christian. Lesahluko ke sona sisivezelayo ukuthi umKristu kumele aphile kanjani. Things that we oversee or we overlook. Izinto esimane nje singazinaki, sizithathe kancane. These are the things that affects our Christian character. Yizona zinto ke ezinomthelela kwisimilo sethu. Let's look at verse, yeah, chapter 23, oh, chapter 5, verse 23, sorry. Asifundeni kuverse 23. He says, "Therefore, if thou bring thy gift Ngakho ke to the altar, nxa uletha umnikelo and wakhe, there rememberest that thy brother hath an ought against thee, ukhumbula lapho ukuthi umfowenu, leave there thy gift before the altar, uthi shiya lapho umnikelo wakho, and go thy way. Uhambe kuqala, First be reconciled to thy brother, ubuyisane nomfowenu, and then come and offer thy gift." Andukuba uze unikele umnikelo wakho. How do you deal with conflict in the church? Silungisa kanjani ke indaba zokuxabana ebandleni? With brethren inside of the church? Abazalwane uma bexabene ebandleni. Or we say that, "No, what, I've tried everything, it's fine. If he doesn't want to reconcile, it's him." Noma ke ngithi mina ngizamile kodwa ke sengihlulekile And you are freely able to offer your gifts on the altar bese uthi kodwa uyakwazi ukuthi uzomkhonza without any trouble in your conscience kungabikho lutho ekuhluphayo that you are not reconciled with your ukuthi brother awubuyisananga nomfowenu and claim that we are sons and daughters of God. Bese sithi singabantwana bakaNkulunkulu. Jesus says that this should trouble us to a point where we should not worship and continue to give our worship without having to reconcile. Uthi uJesu asikwazi ukuletha umnikelo e-altare uma singakabuyisani nabafowethu. Jesus also speaks of divorce. UJesu uphinde akhulume ngokwahlukana abantu abashadile. But I want us to think here about the principle that is actually expressed here of divorce. Ngifuna ke sibukisise ke ukujula kwendaba yokwahlukana kwabantu. Because if you think about it, 1 Corinthians chapter 13, that when Paul speaks about love, Uma ke sikhumbula incwadi abaseKorinte ekhuluma ngothando, you really find when you read that whole chapter that love is covenantal in nature. Siyathola ke ukuthi ke uma ke ufunda ngothando ukuthi ke ngokwendalo lunjani lona. So, in other words, love does not forsake its own, Ngamanye amazwi uthando alukuyekeleli okwabo, does not abound its own. Alifuneli okwalo. Love does not get tired. Uthando alukhathali. Love is long suffering. Uthando luyabekezela. No matter the circumstances or the object in which love is revealed. Ngisho ngathiwa ke izimo zinjani uthando lona lumile. Whether the person is impatient, love is not impatient. Ngisho umuntu yena engangabekezela kodwa lona uthando luyabekezela. Even though a person is not kind, love is kind. Noma umuntu engenawo umoya ofanele uthando kodwa lungalishintshi. So we see here that love is long suffering Siyathola ukuthi uthando luyabekezela and loves to preserve its own. Liyafuna ukugcina okwalo. And so the principle that Jesus here speaks about of divorce is not only just separation as we know it, UJesu akakhulumi nje kuphela ngokuhlukana njengoba thina sikwazi, but is that when you have forsaken God, kodwa wena uma umshiyile uNkulunkulu, God does not forsake you. uNkulunkulu yena akakushiyi. When you have given up on Him, Uma wena He does not give up on you. Yena akakudedeli uNkulunkulu. He still calls you your son. Usakubiza He still ngomfana. pleads His love. Usafisa He still convicts you with His Holy Spirit usafisa ukuthi to try to turn to your ways. Ukuze ushiye indlela zakho zobubi. That is the true nature of love. Uthando lunjalo ke. Whether it's for 10 years, Noma uthando nje leminyaka, whether it's for 15 years. Noma iminyaka eyi-15. But when we are just irritated saints for just few minutes, Kodwa uma nje kukhona okusicasulayo nje imizuzu emincane, and a person does not want to hear anything, bese umuntu athi angifuni ukuzwa lutho, but they want to separate with their athi brother. umuntu ngcono sivele sihlukane. They don't want anything to do with them. Angisafuni lutho ezongihlanganisa nawe. That is not the nature of love. Akusiko-ke uthando lukho njalo. And so Jesus is addressing all of these issues. UJesu uzama ukukhuluma ngazo-ke lezi zinto. At some points, Jesus speaks about oaths, UJesu-ke ukhuluma about oath, the oath. Oh, ukhuluma Oaths that we take. ngokufunga. Yeah. That we should not make oaths of things that are in heaven and on earth. Ukuthi singafungi ngezinto ezisezulwini phezulu. Because heaven is not ours. Izulu akusile lethu. The earth is not also ours. Umhlaba awusiwo futhi owethu. The heaven and the earth is the Lord's. Zonke lezi zinto ngezika. And he says, "Your yea should be yea and your nay should be nay." Uyebo wakho awube uyebo. That's how it should be, saints. Ayiphelele lapho. Anything else will cause us to sin and exaggerate and lie. Enye into engaphezulu ngalokho izosenza size siqambe ngisho amanga. So when they ask you, "How old are you?" Uma bekubuza iminyaka yakho, And you say, "Technically I am," No. Tell it is like it is. Don't try to exaggerate. Uma bekubuza iminyaka yakho, So what Jesus is trying to get to here, uJesu into afuna ukuthi sibambe la, he says we must be exact. We must say yes or no. We must be clear on what it is. Uthi uJesu nje kumele sibe abantu abamile abazaziyo ukuthi bami kanjani. Because anything beyond that Ngoba okudlulela lapho is not the truth. Uthi akusilo iqiniso lelo. And so Jesus touches everything. There's nothing that he doesn't touch. UJesu ayikho ke into angayithintanga la. And so we see that these chapters, Matthew chapter 5, Matthew chapter 6, and Matthew chapter 7, they talk or speak on practical godliness. Siyathola ukuthi ke iwona ke ama chapters lawa esithi uma siwafunda akhuluma ngesihloko esikhulumela phezu kwaso. We will touch some of them, one of the few things as we continue to study. Ezisiqhubeka kukhona okunye esizoma nesikuthinta okungaphezulu kwalokho esesikuthintile. But I want us to just consider this concept for a few moments. Ngifuna ke sibheke lokhu kafushane. Yeah, Matthew chapter 5, we are looking at, yes, verse 3 and verse 4. We are going to focus in verse 4. It says, "Blessed are the poor in spirit, Babusisiwe abampofu emoyeni, for theirs is the kingdom of heaven. Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Blessed are they that mourn, Babusisiwe abakhalayo, for they shall be comforted." ngokuba bayakududuzwa. Who shall be comforted? According to this verse? Banozakududuzwa. Those who mourn, eh? Abakhalayo. The Bible says the promise is they shall be comforted. Isithembiso sithi bayakududuzwa. And so we want to consider that in a brief moment. Siyafuna ukuthi sikubheke lokhu kafushane. Now, when you study this concept of mourning Uma ke sibheka indaba yokududuzwa in the Old and the New Testament, eTestamenteni elidala nelisha, it is a word, it is a concept that is mentioned about 124 times. Leli gama lishiwo kaningana. And each and every time that concept is mentioned, Njalo ke makukhulunywa ngaleli it is gama, related to death. Kukhulunywa ngokufa. Someone has passed away. Umuntu osedlulile. They are mourning the death of their son, Baduduzeka ngenxa yalo osedlulile, or they are mourning the death of their parents or their wife or whoever. So basuke bekhala ngalona osuke eshonile. You remember, for example, Joseph or Jacob in Genesis chapter 37. Siyamkhumbula uJakobe. Maybe let's just read that verse. Sifunde. When he learned, when Joseph's brothers told him that the young man might be dead, this is what he had to say. Siyakhumbula uJakobe etshelwa abantwana bakhe ngokuthi uyaphila yini uJosepha. I want us to look at chapter 37. We are looking at verse 34. Sizobheka ku chapter 37. And Jacob rent his clothes. UJakobe wayeseklebhula izingubo zakhe. In fact, let's look at 35. We'll come back to 34. We'll come back to 34. It says, "And all his sons and all his daughters rose up to comfort him." Onke amadodana akhe nawo onke amadodakazi akhe asuka ukuyomduduza. But he refused to be comforted. Kepha wala ukududuzwa wakhe. And he said, "For I will go down into the grave, into my son, mourning." Wathi ngiyakwehla ngiye endodaneni yami endaweni yabafileyo ngilila. Thus his father wept for him. Uyise wamlilela ke. So he was grieved. Ukuthi ke wayephatheke kabi. He was full of sorrow. Wayedabuke kakhulu. He was mourning for his son. Wayezilela ke umfana wakhe. And so we see that this concept, there are many verses that we can read. But there are many verses that actually speak on the same idea. Maningi ke amanye amavesi singawabheka akhuluma ngento efanayo. But the concept here is that mourning is associated with death. Ukudabuka ke sithola ukuthi ke kuhlangene kakhulu nokufa. Verse 34, Ivesi lika 34, we see that mourning as well, it is related as well here with sackcloth and fasting. Siyakhola ke futhi lana ukuthi kusuke kukhulunywa la umuntu ezile khona ukudla. Verse 34 tells us, "And Jacob rent his clothes and put sackcloth upon his loins and mourned for his son many days." UJakobo wayeseqebhula izingubo zakhe wafaka indwangu yamasaka okhalweni lakhe walilela indodana yakhe izinsuku eziningi. And so fasting and mourning, you can also read about this in the book of Esther, chapter 4. So uma abantu befaka indwangu yamasaka bephinde futhi bezilela ukudla siyakuthola kukhulunywa ngalokhu kulila. Yeah, and so Jesus is saying, "Blessed are you, Uthi ke uJesu Uma. Babusisiwe labo abadabukile for you shall be comforted." ngokuba bayakududuzwa. Are we together, saints? Psalms chapter 30, Asiyeni laphana kwincwadi yamahubo. We'll read from verse 11. Sizoyisusela laphana ke kwivesi lika 11. Psalms chapter 30, we are reading from verse 11. Amahubo ke u30 sizoyisusela kwivesi lika 11. Oh. Sorry. Are we all there? It says, "Thou hast turned for me my mourning into dancing. Waphendula ukukhala kwami kwaba ngukusina. Thou hast put off my sackcloth and girded me with gladness." Wangikhumula izingubo zami zokulila wangembathisa ukujabula. So it is very clear from these verses that the time of mourning is not a time of dancing. Siyathola ke lana ukuthi isikhathi sokulila akusiso isikhathi sokujabula. It is not a time of gladness, Akusiso isikhathi sokuthokoza. But it is a time of sackcloth. Kodwa siyathola ukuthi isikhathi sokufaka izindwangu. It is the zamasaka. Time of fasting. Isikhathi sokuzila ukudla. Not that we as Christians should be able to be sad everywhere we go. Akusho ukuthi ke kumele sibe abantu abaphatheke. We read in the morning in 1 Thessalonians chapter 5 that we should rejoice forevermore. Sifundile ke ekuseni kuthiwa kumele sibe abantu abathokozile njalo. We should not have a pretense of humility that is always just, we are sad always. That is not what the scripture is talking about. Akushiwo ke la ukuthi kumele sibe abantu abadabukileyo. But Jesus is speaking here about a certain kind of attitude we should have Kodwa lana ke uJesu ukhuluma ngomoya kumele sibe nawo in the times that we are in. Ezikhathini esiphila kuzona. Now, when you read in the book of Ecclesiastes chapter 3, we see that there is time for everything. Uma sifunda umshumayeli la esithola khona ukuthi yonke into inesikhathi sayo. There is time to be born Kukhona isikhathi sokuzalwa and there is time to die. Kukhona isikhathi sokufa. There is time to plant Kukhona isikhathi and there is sokutshala. Time to harvest that which you have planted. Kukhona isikhathi sokuvuna lokhu okutshalile. So there is time for mourning. Kunesikhathi ke sokulila. There is a time for rejoicing. Kunesikhathi sokuthokoza. What is it that we are mourning? Yini lena ke? When the world is rejoicing, Ngalesikhathi izwe lithokoza we should be mourning. Thina kumele silile. Mourning the defects of our character. Sibone ububi bezimilo zethu. Mourning that you do not have long suffering. Ubone ukuthi ubekezela. Mourning that you are not kind as you should. Ngilile ngoba ngiyabona ukuthi Mourning as you go through circumstance after circumstance, God revealing the wickedness of your heart to you. Mourn those sins. Uthi zila lila ngenxa yokubona Sorrow for that. As you look at how impatient you are. As uyibona ukuthi wena ukwazi ukubekezela. These are the things that we should sorrow and mourn for. Izona zinto ekumele zisenze A sorrow that comes truly by the working of the Holy Spirit upon the heart. Ukulila noma ukuyisola okukhulu okulethwa ukuthintwa umoya oyingcwele. Let's go to Daniel chapter 10. Ake siyenike kwincwadi kaDaniel uchapter eka10. Daniel chapter 10. We are reading from verse 1. Sisusela laphana ekuqaleni kuvesi 1. In the third year of Cyrus, king of Persia, a thing was revealed unto me, Daniel. Ngomnyaka wesithathu kaKoresi inkosi yasePheresiya uDaniel ogama lakhe whose name was called Belshazzar, and the thing was true, but the time appointed was long. Igama lakhe labizwa ngokuthi uBeliteshasari wambulelwa izwi. And he understood the thing and had understanding of the vision. Izwi laliqinisile lalingukulwa okukhulu waliqonda izwi waqonda nombono. So a revelation was given to Daniel. Umbono wawunikeziwe uDaniel. But I want us to look at verse 2 and the other verses that Kodwa precede. Ngifuna sibuke uverse 2 nalawa. It says, "In those days, I, Daniel, was mourning 3 full weeks. Ngalezo zinsuku mina Daniel ngangilila amasonto amathathu I aphelele. Ate no pleasant bread, Ngangingadli isinkwa esithandiwe. Neither came flesh nor wine in my mouth. Nenyama newayini akungenanga emlonyeni. Neither did I anoint myself at all Futhi angizigcobanga nakanye. Till 3 full weeks were fulfilled." Kwaze kwaphela amasonto amathathu. So Daniel mourned Siyamthola ke la uDaniel elila for 3 full weeks. Amasonto amathathu. And if you study this, probably Brother Tino will touch this more. But if you study this, this is talking here, the context of this is the 70 weeks prophecy. Yila esithola khona ukuthi ke la kahle kahle kuthintwa indaba yesiprofetho. A prophecy that concerns the death, the burial, and the resurrection of Jesus Christ. Isiprofetho esikhuluma ke ngokufa nokuvuka kukaJesu. And the restoration of Jerusalem and the rebuilding of it. The temple. Nokubuyiswa kweJerusalema nethempeli laseJerusalema kanye futhi nokwakhiwa kwesizwe. So how did he mourn? He says, "I ate no pleasant bread." Uthi ke wenze kanjani ukwenze ngokuthi ke adle isinkwa. No wine came into my mouth. Akathathanga nawayini futhi. And so Daniel was trying to get his mind so that heaven could be able to communicate clearly to him. Into ayenza uDaniel ukuthi ke alungisise ingqondo yakhe ikwazi ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma. So that he can hear God speaking clearly Ukuze ezozwa uNkulunkulu ekhuluma naye without any interruption. Ngaphandle kokuba phazamiseke ngandlela thizeni. And so he had to choose the kind of food he eats. Lokho kwamenza ukuthi azi ukuthi adle kuphi ukudla. Food that will not excite his nerves, Ukudla okungeke kuthikameze ingqondo yakhe. But so that he could adopt a certain attitude and understand the will of God Ukuze azokwazi ukuqonda uNkulunkulu concerning the people of God, Israel. Mayelana nabantwana bakaNkulunkulu Israel. And it's very interesting that from verse 5 to verse 7, Kuyamangaza ukuthi uma uqhubeka uyifunda he is given a vision. Unikezwa umbono. And the vision is about the description of Jesus. Lo mbono umayelana noJesu Kristu. Are we together, saints? Sisendawonye. And so we see here that the comfort that the Bible is speaking about, Siyathola ke lana ukuthi ukududuzeka okutholakalayo it is the revelation of Jesus himself. Ukwambuleka kukaJesu Kristu uqobo lwakhe. That is the comfort. Iyona nto ke esiduduzayo. In fact, I want us to show us this. Let's go to John chapter 16. Asiyeni kwincwadi ngokukaJohn chapter 16. I want us to just consider briefly here what the Bible says about the person of the Holy Spirit. Ake sizwe ke incwadi engcwele ithini ke ngomoya oyingcwele. Chapter 16, we are reading from verse 7. Sizoyithathela laphana kuyivesi lika-7. "Nevertheless, I tell you the truth. It is expedient for you that I go away. Kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi ke kunilungele ukuba ngimuke. For if I go not away, the Comforter will not come. Ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayikuza kini. But if I depart, I will send him unto you." Kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini. So the person of the Holy Spirit is called what? The Comforter. Umoya oyingcwele ubizwa ngumduduzi. Yeah. In fact, the Bible says that he is the what? He is the truth. He will guide you into all truths. Yena uyakuniholela kulo lonke iqiniso. Verse 8 says, "When he is come, he will reprove the world of sin Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono and of righteousness and of the judgment. Nangokulunga nongakokwahlulela. So the first thing of the work, the first work of the Holy Spirit, Okokuqala okwenziwa uMoya oyiNgcwele it is not to tell you how okay you are in your condition, akusikho ukuzokutshela ukuthi wena but it is to convict you of your sins. Ukukuyala ngesono sakho. Now tell me, saints, when God reveals your sins, or when the person of the Holy Spirit convicts you of sins, does that bring sorrow or happiness? Uma ke uMoya oyiNgcwele ekuthinta enhliziyweni ngabe leyo nto iyakuthokozisa noma ikwenza ukuba uphatheke kabi udabuke? It brings sorrow. Ikwenza ukuthi ke uphatheke kabi. But a sorrow after godliness. Ukuthi ke kodwa ukudabuka That will lead you to repentance of your sins. Ukudabuka okuzokuholela That is the work of the Holy Spirit. Umsebenzi ke lo. But I want to show you that the Holy Spirit does not also speak of himself. Akakhulumi okwakhe uMoya oyiNgcwele. In fact, the Bible says that, from verse 13, he speaks of the person of the Holy Spirit as the Spirit of truth. Ukhuluma ngoMoya oyiNgcwele njengomoya weqiniso. He says, "Howbeit when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth." Kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kumholela kulo lonke iqiniso. "For he shall not speak of himself, Ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe but whosoever he shall hear, that shall he speak. Kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma. And he will show you things to come." Anibikele okuzayo. "He shall glorify me." That is Jesus. Ozoletha inkazimulo kimi. Are we together, saints? So when the Holy Spirit comes, he glorifies the Son. Uma ke efika uMoya oyiNgcwele He reveals the Son in ways we have not seen before. Wambula indodana. And we appreciate the lovely image of Jesus, his sacrifice for our sins. Bese simangazwa umnikelo omkhulu kaJesu. He exalts Jesus on the cross. Uyamphakamisa uJesu esiphambanweni. And we see the charmless character and mercy of his sacrifice. Bese sibona ke ubukhulu nomhawu kaNkulunkulu And so esiphambanweni. This is the comforter Iyona nto ke esiduduzayo that those that are mourn are blessed. Ukuthi ke laba abadabukileyo babusisiwe. The Bible says that they shall be comforted. Lithi iBhayibheli ke yilabo abayoduduzwa. What is the comfort? Yini ukududuzwa? They shall receive the person of the Holy Spirit, Bayokwamukeliswa umoya who will reveal to them the true nature of their condition oyokwambula kubo isimo sabo by revealing Jesus Christ for them, ngokuveza uKristu Jesu the standard of righteousness. Okuyena ke umuntu esibukela kuwo. And the more we come close to Christ, Nxa sisondela kuKristu the more we see how sinful we are, yila esibona khona ububi bethu and the more we sin and we bow our heads. Yila khona ke esibona uma ke siqhubeka sona And we say, "Lord, be merciful unto us." Yila esisothi khona Nkosi sihawukele. Are we together, saints? Sindawonye. That is what the work of the Holy Spirit does. Yiwo ke umsebenzi kaMoya oyiNgcwele. It is so interesting that when you read in the book, Second Kings chapter 22, verse 11, about Josiah, Uma ke sifunda ngoJosiah when they found the book of the law, uma beyithola incwadi yomthetho what did Josiah do? Wenze njani? He rent his clothes. Wadabula izingubo. He was mourning. He was lamenting. Wayelila. When he heard the things that were read from the book of the law, Uma ezizwa lezi zinto ezayifunda and he encwadini saw yomthetho how low the nation had went. Wabona ukuthi uIsrael uwe kakhulu. And you start to imagine, Awuyicabangela before the book of the law, what was Israel doing? Uyayibuza ukuthi ngaphandle kwale ncwadi yomthetho babenzani kani? They were in serious sin. Babengene kakhulu becwilile esonweni. They had apostatized to a level, saints, you cannot imagine. Babehlehle kakhulu uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. They had adopted the worship of other false gods. Base bekhonza abanye onkulunkulu. I was reading about this just shortly. Bengisanda kufunda nje. One of the gods they worshipped was the god Molech. Omunye unkulunkulu ababemkhonza ilona ekuthiwa uMoleki. Besides the god of the sun, Ngaphandle kulonkulunkulu welanga. It's interesting how the god of Molech was worshipped. Kuyamangaza ukuthi bowaye The god of Molech demanded the sacrifice of babies. Lo nkulunkulu wayefuna ke kuhlatshwe abantwana. And so they would sacrifice their children So babenikelela kulo and nkulunkulu burn abantwana them babo. for this god. Bashisa abantwana babo beshisela lo But when you read about it, it is so painful. Uthi mawufunda ngayo Because the way they would do it, you know how a baby is like, eh? Ngiyayibona ngithi ingane bazalwane. When a baby is tired, they cry. Ngiyibona ingane uma ikhathele iyakhala. When the baby is hungry, they cry. Uma ingane ilambile iyakhala. When the baby wants to sleep, they cry. Uma ifuna ukulala ingane iyakhala. So the language that the baby speaks is crying. Ulimi ingane elwaziyo lokukhala. I don't know what they say in Zulu, but in our language they say that a child who does not cry, Ingane engakhali. Yeah, like he dies at. So that's the language the baby uses to communicate. Ingane ikhuluma ngokukhala. And so you could imagine as they went there to sacrifice the babies Uyacabanga ke mabeya and burn those babies there for the god of Molech, ukuthi kwakunjani babies would be crying, iy'ngane zayikhala crying their lungs out, saying, iy'ngane zikhala. Can you imagine when you hear the cry of the baby? Cabanga. What happens inside your heart? Kwenzakalani kuwena ngaphakathi? Ah, saints, you will not be human if you are not touched. Hey ngaba usiye umuntu uma ungathinteki. You would not have human sympathy if you are not moved. Uzobe ngempela ungasiyena umuntu uyisilwane uma ungathinteki. And what they would do, Yini ke ababe Satan is so crafty usathane to ngempela quench uyakhohlisa. The sympathy Ukuze akhiphe and to lokhu- silence the heart. Ukuze acime inhliziyo. They would beat drums. Babezoshaya. And when the baby would cry more, uma ingane zikhala kakhulu so the more the baby would cry, uma ingane the more they would beat the drums even more and louder and louder, ugubhu babe so that they would not hear the cries of the babies. Ukuze bengakuzwa ukukhala kwabantwana. That's how the babies would be sacrificed and they would die. Iy'ngane zaziba umhlatshelo kanje. And their hearts would be hardened iy'nhliziyo zabo zaziqina as they sacrificed their babies to njengoba this God. Benikela abantwana babo kulo nkulunkulu. And so this was what's happening before they found the book. Yilokhu ababe And so when Josiah was reading and looking at what they have just missed, uma ke sebewufunda umthetho he rent his clothes. Wadabula izingubo He rent zakhe. His garment. He was mourning wadabula for Israel. Izingubo It's zakhe like, "Lord, walila. what have we done? Ebuza ukuthi uNkulunkulu What have we come to as a nation?" Uthi uNkulunkulu sesize safika lana siyisizwe. Should we not be in that kind of a condition? Akumele yini nathi sibe kuleso simo? Having that same attitude. Sibe nalowo muzwa. When we look at in our own beloved churches, uma sibuka emabandleni thina when we look at our own families, uma sibuka emndenini yethu when we look at ourselves individually, where we should have advanced spiritually, uma sibuka thina ohambweni lethu lokukholwa kufuze and we are still lacking behind. Kodwa uyabona ukuthi We have sisasemuva. Backslidden. Sibuyele emuva. When we would have advanced 10 steps forward, we are advancing, we are going backward. Bekumele abe sithatha amagxathu saphambili kodwa Should siye we emuva. not warn or mourn for our backsliding? Bengamele sikulilele ukuwa kwethu. And so Jesus is saying, uJesu ke uthi "Blessed are they that mourn, babusisiwe abadabukayo for they shall be comforted." Ngokuba bayakududuzwa. When you read about the first advent of Christ, uma ke ufunda ngokufika kokuqala the first kukaJesu, advent of Christ was attended with glory and rejoicing and happiness. Uma sibuka ukufika kaJesu indlela kwakuthokozwa It was proclaimed to all the universe. Indlela okwasabalala ngayo kuwo yonke imihlaba. When the wise men come in Jerusalem, in Matthew chapter 2, uma izazi-ke zifike eJerusalema they say, "We have come. Where is he that is born King of the Jews? Bathi uphi-ke lona ozaliweyo For we have come to worship him." Ngoba thina sifikile ukuzomkhonza. When those angels come and they have just seen and announced the birth of Christ, ngesikhathi-ke izingelosi zazisa izazi ngokufika we are told that there is rejoicing. Kwaba nokujabula okukhulu. There is comfort in the world. Kwaba nokududuzeka emhlabeni wonke. And as they are about to go to heaven, ngesikhathi-ke sebezoya they are ezulwini, looking upon the earth. Bebuka emhlabeni They are trying to see who is actually rejoicing about this birth. Bazama ukubheka ukuthi ubani othokoza ngalezi ndaba. They are not finding anyone. Abatholi muntu. And as they look, they find the shepherds. Uma bebebheka bathola nababo. The shepherds are conversing about Jesus, Bona ayaxoxa labo malusi baxoxa ngoJesu about the birth of Christ. Ngokuzalwa kukaJesu. And they instruct them Bese beyabatshela and lead them to Christ. Bese bebaholela kuKristu Jesu. And so the greatest comfort that we can all receive, Ukududuzeka okuphelele esingakuthola thina sonke, it is when Christ is revealed to us individually. Yilapho uJesu ambulwa khona kithina ngamunye ngamunye. But we must be able to mourn. Kodwa kumele sibe abantu abazokwazi We must pray for the person of the Holy Spirit, Uma ke kunjalo kumele sikhulekele uMoya oyiNgcwele so that we may be convicted of our sins, ukuze ke sizokwazi ukusolwa ngezono zethu, we may be cleansed of all unfilthiness of the flesh, sihlanjululwe kukonke okungalungi nokungcola kwethu, and we might be led into true repentance of sin. Bese siholelwa ke ekuphendukeni kweqiniso. And so that is the condition. Isona ke isimo leso. Yeah, so that is what we want to understand about mourning. I want to just read this quotation Ngifuna ukufunda nasi isicaphuno as we are just about to close. Sesiya ngasemaphethelweni. It says in Desire of Ages, page 300, it says, "We often sorrow because our evil deeds bring unpleasant consequences to ourselves." Isikhathi esiningi sidabuka ngenxa yokuthi ke uma sesonile sisaba lokho okuzayo. But this is not repentance. Akusikho ke kodwa lokho ukuphenduka. Real sorrow for sin is the result of the working of the Holy Spirit. Ukudabuka kweqiniso ilokhu okufika ngoMoya oNgcwele. The Spirit reveals the ingratitude of the heart UMoya oNgcwele uveza ukungabongi kwethu enhlizweni that has slighted and grieved the Savior. La lokhu okwenze ukuthi ke singamphathi kahle uJesu Kristu. And that brings us into contrition Lokhu kusiletha ke kwicontrition to the foot of the cross. Ezinyaweni esiphambanweni. By every sin, Jesus is wounded afresh. Ngaso sonke isono esisenzayo uJesu ubethelwa kabusha. So we start to look at sin very different Yilapho ke soqala siboke isono ngendlela ehlukile because we really see the nature of sin and what sin does to God. Ila esibona khona ububi besono nomthelela waso isono. So it's not only what sin and the consequences that sin brings to us, the unpleasant consequences of sin. Akusikho kodwa lokho okubi okulethwa isono ezimpilweni zethu, But we see that when we sin, kodwa siyabona ukuthi uma sona we are crucifying Jesus afresh. uJesu simbethela kabusha. We are insulting him. UJesu siyamthuka. We are spitting on him. Siyamthimisela. We are assaulting him with all kinds of things. Siyamhlukumeza ngayo yonke indlela. "Crucify him, crucify him," was the crowd saying when Jesus was laying there on the cross. Bathi mbetheleni ngesikhathi uJesu befuna abethelwe. And that will lead us to true contrition of sin. Iyona nto ke ezosiholela ekuphendukeni kweqiniso. It says the world or the worldly may pronounce this sorrow as weakness. Lokhu kudabuka ke izwe lingakubona ngempela kuwukuthi wena ubuthakathaka. But it is the strength which binds the penitent to the infinite. Iyona nto ke esibophela uNkulunkulu wethu. I mean, can you imagine? Awuyicabange lento. Some people in the world, they get surprised Abanye bayathuka emhlabeni when you are troubled that you have lied. Ukuthi wena ukhathazekile ukuthi uqamba amanga. And your heart is so troubled. Wena lapho udabuke kakhulu kakhulu. That does not trouble the worldly people. Izwe lona akulithinti nakancane. In fact, they say you have to lie at some point. Bathi nje siphila ngawo amanga. That at some point they term lies white lies. That there are good lies and bad lies. Bathi kwesinye isikhathi kuyaphoqeleka ukuthi waqamba amanga. And so what the world sees as weakness Lokhu ke izwe likubona kuwubuthakathaka on our side, ngakuthina, we see it as strength sikubona kungamandla as Christians. Njengamakholwa. Yeah, it says one with, oh, okay. It shows that the angels of God are bringing back to the soul the graces that we lost. Kubukeka sengathi ingelosi zibuyisa umusa osuhambe esesingenawo. Yes, that we have lost through hardness of heart and transgression. Esikulahlekeliswe ngenxa yokuqina kwezinhliziyo zethu ngenxa yokwenza isono. The tears of the penitent are the only raindrops that proceeds from the sunshine of holiness. Lowo ke izinyembezi zalona olungileyo yizona ke ekuthiwa ke ziyizinyembezi ezivela ngenxa yelanga lokulunga. This sorrow heralds a joy which will be a living fountain in the soul. Lokhu kudabuka ikona ukuletha injabulo. So, in other words, if we do not sorrow, we will not have this joy. Uma ke singadabuka ngeke sibe nakho lokuthokoza. The joy of forgiveness, Ukuthokoza ngenxa yokuxolela. The joy of the burden of sin being lifted up, Ukuthokoza ngenxa yokuthi ke sikhululiwe emandleni esono. Of guilt, the heaviness of guilt, Sikhululiwe ebugqileni bokuzisola okukhulu. That we have peace with God. Ukuthi ke sinokuthula noNkulunkulu. Are we together, saints? Singabe siyalana? And so we can see that Matthew chapter 5 and through chapter 7, Uma siwabuka ke lamavesi ku Jesus is touching things that affect us on a daily basis. uJesu ukhuluma ngokuphila komuntu kwansuku zonke. We have seen that he touches issues of accusations, false accusation. Ukhuluma ngalapha abantu khona bekuqambela amanga. He touches issues of divorce. Ukhuluma ke ngokwahlukana He kwabantu. touches the attitude that we should have when we go to pray. Ukhuluma ngomoya nangendlela ekumele sikhuleke He ngayo. touches the attitude we should have when we give to the poor. Umoya nangendlela ekumele senze ngayo uma sinikelela kwabampofu. Jesus here speaks of issues of anger. uJesu ukhuluma ngokuthukuthela la. At some point also Jesus says that you should love your enemies. uJesu kwenye indawo uthi ke zithande izitha zakho. Pray for them. Uthi bakhulekele. But the world says if you have an enemy, cut them off. Kodwa izwe lizothi uma unesitha vele nje uhlukane naso usigwebe. If you have a friend who is jealous, cut them off. Uma ke unomngane onomona vele nje umhlehlise. But Jesus says pray for them. Kodwa uJesu uthi ke mkhulekele. Love them. Mthande. So Jesus touches here issues of practical godliness. Ilana kade sibona uJesu ekhuluma ngazo zonke lezi zinto aside sizisho manje. We will continue with some aspect from Matthew chapter 6 tomorrow. Kusasa ke sizobe sesiqhubeka ke noMathewu chapter 6 sibone ezinye izinto khona. But we also have seen what it means to mourn. Sikubonile kodwa kusho ukuthini ke ukudabuka. That we long for comfort. Ukuthi kahle kahle into esiyifisayo ukududuzwa. We desire the righteousness of Christ. Sifuna ukulunga kukaJesu Kristu. We pray for it. Siyakukhulekela. That's what it means to mourn. Ikona ke okusho ke. And the promise is sure unto us, you will be comforted. Isithembiso ke simile sinjalo. That we shall be comforted. Ukuthi ke sizakududuzwa. And so the psalmist says, thou hast turned my mourning into dancing. Uthi ke lapho nuphendule ukulila kwami wakwenza wawukuthokoza kwami nokuthi You have put off sackcloth. Ufake izingubo kumina. And you have girded me with gladness. Wase ke ungembathisa ke ngokuthokoza. I hope and pray that this be our experience. Ngiyakhuleka ukuthi lokhu kube into esiyiphilayo. That we really sorrow Ukuthi for our ke sins. sidabuke ngempela ngenxa yesono esisenzayo. May the Lord bless the reading of his words. uNkulunkulu ke abusise ukufunda kwezwi lakhe. We are not going to have a comment and a question session for now because we started late. Ngenxa yesikhathi kasizuba naso isikhathi semibuzo kanye nokufaka uvo. But hopefully tomorrow we can have a time where we can reflect. Kodwa ke kusasa ngiyakholwa ukuthi sizoba naso isikhathi sokuthi ke le ndaba sike siyixoxe nje thina sonke. But we are all following, eh? Kodwa sonke silandelile. All right. Let's close with a word of prayer. Ake sivale ngomkhuleko. Our loving Father, we thank you so much for the time that you have given us, for this short study that we have had. Lord, we realize, Lord, how far we are. That, Lord, Satan have lulled us to think that we are okay. But when your character is revealed to us, we see our true condition. We see how sinful we are before your throne. When your character, Lord Father, is clearly revealed to us, the sacrifice of Jesus, and we see his blood pleading for us, we see, Lord Father, how far we have fallen from grace. Lord, please restore us. Restore us into your image. Restore us into your fullness, Lord. Clothe us with your righteousness. Take out that garb, Lord, that we have. The garb that is filled with filthiness and wickedness of the flesh. We ask, Lord, in a very special way that you help us, Lord Father, this to not encourage, to not discourage, but encourage us to press for the mark, to look upon Jesus and to plead our case before you. Lord, send us your Holy Spirit, the Comforter, the Spirit of truth that will glorify the Son, that will lead us to the foot of the cross, that will convict us of our own sins and of the righteousness and of the judgment to come. Lord, we ask in a very special way that you may, Lord Father, help us that a language of our heart, Lord, may be to long for this happiness, for this peace that the psalmist speaks about. Gird us, Lord, our loins with gladness. Help us, Lord Father, to agonize when we see the conditions in our families, in our churches, us individually, where we should be and where we are. We ask and pray for all of this in the name of Jesus. Amen. Amen.